þetta og húsið. Og hann hætti sjálf eftir 11? Já, ég stillti að hann stoppar í 11:00, þannig að það var ekki fyrir að stoppa. Annars það sami sko. Já. Smöta? Já. Gekkja. Þú bara heyrir í mig að það er eitthvað... Já, takk hérlega fyrir. Gekkja, kaffilega. Já, takk. Þú getur komið hinn stólinn.
fast kósi í morgun. Hérna núllstillir við bara tíman eins og núna, til leikurinn er búinn. Og svo er þetta bara að setja af stað. Ok. Og svo stoppar hann sjálfur eftir 11 þegar það er hálfleikur. Til 11. Já, til 11. Og maður þarf svo bara að setja hann aftur af stað þegar það byrjar. Og svo eins og núna þá þurfum við að skipta henni um lið. Káa. Er bara einn leikur gangi inn? Já. Og þá koma mörkin sjálfkrafa. Ef þau koma ekki saman þá er það því maður hefur eitthvað bara slegið upp í steinu. Já, við erum bara verið fyrir. Já, þannig að það er bara þetta leikiplanum. Er ekki leikur fyrir þetta? Nei, það er ekki sko. Ég held að sé smá pása. En svo þarf maður svona að taka bara mörkin, þú veist, hérna af, skilur, til að núla. Já. Það er bara lengi hérna. Bara þess að hérna, hvað, 11:30. Já, ok, það verður að líka. Við erum búin að æfa okkur á 5 leikjum. Verður einn eða? Ekki hugmynd. Ég er ekki neitt, sko. Kameran, Astur hennar meiri snillingur henni. Maður átt ekki að vera svo með neitt mikið. Nei, en maður getur það, þú veist. Það er aðalega mikið að gerast þarna, sagði hann. Og hérna, og hún er föst, skilur upp svona, en maður getur gert þetta maður vill. Annars vorum við bara með þetta svona. Og þetta er bara, þú veist, kveikt. Það er þessi hérna. Já, fram og tilbaka. Svona Já. Og þetta bara rúllar, sagði hann. Og þú veist, maður er ekkert að eiga við útsendinguna, en hún er hér. Þú veist, hérna. Já, þú getur séð hana þarna. Já. Þannig að hún er hérna. Þetta er leiðina mín. Þú veist, hún er hér. Já, hann svo eftir. Ok. Sjá, zoom hefur hana. Já, ok. Já, hann á. Ok, Þannig það er bara að rúlla. Já, ég þarf bara að skipta leik. Já, í rauninni. Mörkin hérna og þetta er easy. Þannig að nú er komin næsti leikur. Hæ? Ég er hérna, sendi mig akkur á vissi tíma, það er leikleikur. Þú farið bara niður, líka. Já, er það það? Þú voru að hafa Það er hérna klóð 3. on the side. Viltu númerið það svona á Gústaf sem það er annars? Já, hvað veistu? Já, ég var með Gústaf? það. Já, með það kannski. En hann sagði að hann eitthvað dutti yfirleitt ekkert út eða neitt. Ekki að sími hjá mér. Já, ég sé það. Heppileg röndin. Ég get ekki lesið neitt, sko. Þannig að þessari opningsspilna kom beint í fjöruna. Nei, hún fór ekki. Já, hún fór. Hún sleppti ég bara. Já. Gleym betur sér þessu. Magna. Elmar. Ætlar þú að vera klukkunni?
stilla hana þannig að þú þarft ekkert að fara upp og niður. Hún er bara föst. Það er bara hérna, marki hérna, svo marki hinum meginn, svo er takki hérna ofan á þessu hérna. Zooma aðeins inn. Þessi hérna. Fram og tilbaka. Það sem ekki vera að fikta of mikið í nema að sé. Já, svona já. Það var bara þarna hinum meginn. Nei ekki, jú. Og svo hérna. Þá skal ég bara sjá skorið og... Hvernig byrjaði þetta? Eftir 8 mínútur. Þú getur farið við og fóðið pítsu eða eitthvað.
að zooma inn hægra meginn? Jú, bara þarna, já. Aðeins. Þú heyrir þetta í mig? Arsenal. Það skar henni. Það var Liverpool-leikinn. Það er einhver vesti hérna í kistinni hér.
Besta skora eða ekki? Nei, heima. Skoraði Káa. Já. Vel gert.
5. 5. 3 hérna, 2 hérna. Við gerum 3 hérna og 2 hérna. Ráðum við. Ha. Ráðum við hvað Nei, ennum. við byrjum fyrstu 3 hérna, svo tökum við síðustu 2 hérna. Þetta er merkt hérna inn á. Nógu. Við tökum K. Dalvík, á móti Þór núna. Mikið það er bolti.
Ödegaard. Fyrir assist. Hver það? Fantasín. Nei, sem.
Þór og Tindastóls og Höpp og Káa.
Jú, hérna, þetta drekka það. Hvað er hægt að drekka? Hárið eða eitthvað. Bara hvítan ef það er ekki til, þá fæ ég bara bláan.
heitir ekki bröð. Nei. Þór, Tindastóll, geggjað. Helst með þessu stólnum heitur fyrir mig.
kallaði held ég.
auðvelt sko. Þú þarft ekki að hanga til síðustu leikin sko. Ha? Þetta eftir þennan. Já, þetta er síðustu leikurinn. Hérna. Nei, hérna. Já, það er síðustu leikurinn okkar. Ó já, ég glemdi. Þannig að K.A. Höttur. Ég 3-0. Það er 3-0. Og markið var tekið.
Já.
Arney! Arney, ertu búinn? Arney er búinn, en ekki ég bara... Ha? Já, sko, hún er búinn en ekki ég bara... Það er svona... 1000 mínútur. Hadi gel atlı bani.
82.
gekk inn í hann aftur og víti. Líka um Svömmur. Hæ? Þetta er ekki búið. Það er alveg búið, ekki? Jeez. Þetta var rosalega varnarleikur.